Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Báiyain, añár dase adoror báiyain, fordanocin maa boinain ól, muúntu de tuáñde Id aiyáre foóñiccé gái, tóile añáráttu ki gorá foribó? Idor mazé kúci gorá foribó. Ar ek báiye loi ar báiye dol óile, uggúa boin loi ar boin dol óile, añára hon hotá hoiyáre dase dol óiyum? Ki hotá hoiyum idor mazé? Bout zagar mazé bout dhílla hotá hoó, ek zagar mazé Id Mubarak hoó, ar zagar mazé taqabbalallahu minna wa minkum hoó, ar baáz zagar mazé musafaha goré, ar baáz zagar mazé mulakat goré. Iínor mazé honnán sáhabaye keram ókkole goittó, hon torikagán sáhabaye keram ókkolóttun sábet asé, Allar nobir zomanalóti bála maincóttu, alem ulama ókkolóttu. E hotá añára fottí musolmanottu zanon sá kiyá, añára musolman, musolmanottu hámica keén hoó foribó, "Innani minal muslimin." Ze honó munasabor mazé, ze honó hamor mazé, ze honó mousumor mazé Islamoré muúntu diyaré ham gorá foribó. Tóile báiyain, añára sáhabaye keram ókkolór zodi tarik fori saidde óile, ítarar kutub wagaira saidde óile, faa za de ki tará keén hoitó, عن جبير بن نمير قال: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقوا يوم العيد يقول بعضهم لبعض: تقبل الله منا ومنك. قال الحافظ: إسناده حسن. Tóile báiyain, añára de tuáñra dol óiyum, ezzon loi ezzon dol ói baade, ki hoiyum? Foila cúrur mazé añára "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh", ibá salam to diyum, ibá to sunnot, ibár mazé 30cán ajor asé. Ze honó ki "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh" hoiyé de óile 30cán ajor asé. Incállah bil eklas aró beci óibo. Zetará eklas sáte hoibo, cúndor gorí Allaré razi goríbolla, aró beci óibo biiznillah. Toi "Taqabbalallahu minna wa minka", ebarottanor mofhum óiye de, Allaye tuáñttu añáttu bála hamoré kobul gorók. Tóile báiyain, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi hoódde, "لا بأس أن يقول الرجل للرجل يوم العيد: تقبل الله منا ومنك." Tóile honó ocubida nái, ezzone ar ezzonoré "Taqabbalallahu minna wa minka" hoódde óile honó ocubida nái, yián Ibn Kudama rahmatullahi alaihi yó zikir goijjé. Héndilla Ibn Taimiyya rahmatullahi alaihi tañáttunó fusár goijjé, maincé ezzon loi ezzon dol óile idor mazé tóile ki hoibó, hon hotá de asé hoilé bála óibo, héndilla tuáñra hoiyé, tañí yó hoódde, "Taqabbalallahu minna wa mink wa ahalahu Allahu alaik wa nahwi dhalik." Endilla de asé, ebarot iín hoónnan de asé, jaiz asé, Ibn Taimiyya rahmatullahi alaihi yó hoiyé. Toi yar baade hoódde, "فقد روي ذلك عن طائفة من الصحابة أنهم كانوا يفعلونه ورخص فيه." Tóile sáhabaye keram ókkolór de asé mojmua minas sahaba, ítarattún e hotá faa giyé, tará yó hoitó yián. Héndilla al aimma, aimmatul muslimin, tará yó hotá hoódde yián hoitó. Héndilla boro boro ulama ókkol e zomanar mazé, Cék bin Usaimin rahmatullahi alaihi, héndilla Cék bin Baz Allah rahmatullahi alaihim jamian, hítarattú fusár gorá giyé, manúic ókkole zin ezzonoré ar ezzone lok faile, "Taqabbalallahu minna wa mink", endilla hodún hotábattá hoó, iínor zoriya iín honó ocubida asé né? Héen hoiyóre tará yó hoiyé de ki honó ocubida nái. Kiyólla manúic ókkole ze ebarot ókkol loiyaré, ze kalimat ókkol loiyaré, ezzonoré ezzone idor mubarakbad dibolla buli tará adot boinné, híin gorá zaibo zodi héçe guná no ódde óile. Tóile báiyain, añára idor mazé ezzon loi ezzon dol óile agottú salam diyum, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Yar baade hoiyum de ki, "Taqabbalallahu minna wa mink." Héndilla aró oinno ebarat ókkol tákile dinor mazé honó córiyotor mukhalef nái, jaiz óibo biiznillahi tabaraka wa taala. Tóile báiyain, añára ezzonoré ar ezzonor dilor mazé kúci gola diyum biiznillah, cúndor cúndor ebarot loiyaré. E din córiyotor mukhalef asé, héndilla ham no gorim. Héçe ar muanaka ziba asé, ziba de asé musafaha asé, musafaha goron córiyotor mazé asé, muanaka ziba asé, yani mulakat goron ziba, holla holla milaiyaré, ibá yó córiyotor mazé asé. Uggwá hádisor mazé sabit óiye de, Rosul sallallahu alaihi wasallame Zaid ibn Haritha zettór mazé aiccé, ek zagattú aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallame duñri diyaré, íbar loi muanaka goijjé, íbar loi musafaha goijjé, héndilla hádis córif mazé sabit asé. Tóile báiyain, muanaka goron, musafaha goron, ezzonoré ezzone zate tahaniya goron, ezzonoré ezzone "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh" en hoi salam don, iín de asé idor mazé jaiz. Tóile añí onorá beggúnoré, añár fúañijja aijja, zedún báiyain añár de asé, awaz fúnodde asé, hámica añár mutabar mazé asé, e báiyain iín beggúnoré hoódde, "Idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal." Allah tabaraka wa taalaye añára zedún duniyar mazé musolman báiyain ókkol asé, añárar zuban buzóde báiyain ókkol asé, beggúnoré sóhi salamote, aramor sáñte, kúci goríyaré Allaye Id goríbolla bóli toufik douk. Añáre onora beggúnoré Idor mazé cúndor gorí Islami kúci goríbolla toufik douk. Añárar musolmanor zedún musolman ókkol duniyar mazé asé, musolmanor de asé, baiccá ókkol asé, musolmanor de asé, rijal ókkol asé, nisa ókkol asé, beggúnoré Allah tabaraka wa taalaye Islami kúci goríbolla Idor mazé Allaye toufik douk. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.